Bonjour tout le monde, donc azul fell-awen. Aql-aɣ toujours deg umkan qqaren-as Tamarut. Tamarut-agi s teqbaylit, s trumit c'est les Bacs en français. Aql-aɣ, bon, nous sommes le 28 avril 2018. Ass 28 n yebrir deg useggas 2018. On va essayer de greffer. Isem-is, on va vous montrer le greffage d'un olivier, plutôt d'un figuier, d'un figuier, tanqelt. Tanqelt de variété. Acu-tt la variété-agi? Tagi? Tagi d tajenǧert. D tajenǧert. Ansi ad tt-nexdem? Ɣef tɣanimt. Ɣef tɣanimt, voilà. Donc, sa variété-agi, tagi, nekkes le greffon-agi, d tajenǧert. D tajenǧert, atan teṭṭerḍeq. Ansi ad tt-negrifi neɣ ad tt-nessenṭeḍ ɣef tɣanimt. Greffage, s trumit en écusson. Greffage en écusson. Dɣa est-ce que tettawi? Xas akken i teṭṭerḍeq ad temɣi. Ad temɣi. Normalement meqqer ad teṭṭerḍeq, xaṭi. Ah, même akka. Même teṭṭerḍeq. Tura d essai ad nexdem. Amek? Ad nexdem d essai. Tura ad tt-ntisti ma tréussi, tréussi. Sinon, wayeḍ après, normalement. Ah, ma melmi ttleqqimen tura tinqel? Akka, lawan. Mois d'avril. Am akka. Tura tella leḥma. Ẓriɣ, leḥsab n leḥma i d-yulin. Ad d-yili. Ad txedmeḍ la pâte. Akka fell-as. Wagi, tagi d tumlilt. Bon, wagi c'est pour colmater. Bac akken ur ikeččem ara l'air. Mačči ḥaca, même la température n lḥamu. Tumlilt-agi ccɣel lesqa, ha? Ansi d-tekkseḍ? Si tefrut. Mačči si tefrawt. Ah, mačči si tefrawt. I wala tefrawt diri, ma? Ah, oui, oui, oui. D umlil, ẓran, sxan umlil, déjà ttekksen-tt-id tumlilt. Ṣafi. D'ailleurs, ayen-nni-nneɣ, wwin-t akk. Aql-iyi. Qqim kan din. Wagi c'est un ruban adhésif. Un ruban adhésif neɣ d lesqa bac akken ad tkolmati la plaie qu'on a produite. Adhésif. Ruban adhésif spécial i ttelqim wagi. Spécial. Normalement spécial, yelha. Parce que ça, lxiḍ wagi. Yelha. Jamais walaɣ-tt nekkini akka. Leqmeɣ-tent akka. Uɣent. Ṣafi, c'est bon. Ṣafi, ṭṭerḍeq akka. C'est bien. Ma k-d-awiɣ les variétés nniḍen. Enfin, il faut planter déjà qbel. Ilaq ad tafeḍ, i wissen ɣef tdekkart, le caprifiguier. Même ɣef tdekkart. Ah ouais. Tzemreḍ wagi tura, ma yesɛa trois, yiwet d tacebḥant, yiwet d taberkant. Txedmeḍ plusieurs variétés. Mais mačči d le fantastique, nekkni ur d-nxeddem ara nečč. Ṣafi, le caprifiguier, ẓer belli d caprifiguier, d ddekkar. Ddekkar. Ila. Neɣ ad nexdem tina bifer, bifer, tabukart. Bifer. I s-qqaren bifer, snat tbexsisin, yiwet ad d-tefk lweqt-agi, juin, tayeḍ-nni mois d'août. Bifer. Voilà. S trumit, ma yella yiwen yessen ad ileqqem amek i s-qqaren. La main verte. Main verte. Win yesɛan la main verte. Très bien. Tekfa tura akka. Donc, acu i ɛawed-as s teqbaylit, acu tgerref? Dagi d taneqlet d taɣanimt, xedmeɣ-as lan tjenǧert. Tajenǧert. Tajenǧert. Taɣanimt déjà telha, tajenǧert telha. Mais dagi tura, la branche-agi tuɣal d taɣanimt, teqqim d taɣanimt. Après la branche-agi teqqim d tajenǧert, teqqim deux variétés. Deux variétés de figues. Snat, sin n leṣnaf. Sin n leṣnaf. Très bien. Rnu sufella acu d-qqaren s teqbaylit bac ad temɣi. Ben, gma-s lehna d ṣṣeḥḥa, normalement. Ncallah, ncallah, bien. Ṣaḥa. Donc, le 28 avril 2018, Tamarut, greffage d'un olivier, d'un figuier par Saïd Ben Saad.